Hello, chào mọi người nha. Hôm nay mình đi săn câu cá. Đây này, anh em đang đi đấy. Lâu lắm rồi không đi câu, mình đi câu thử có cá hay không á. Sui yơh, hmâo rơwah ia glai anai, ƀing ayŏng adơi ĕp. Anai rơwah ia glai anai. Anai tơ arăng đul ñu. Anai, wah wê đang hoang anai nọ. Bơ, anai. Lĕng đa. Ôi, tôm cá thôi anh em ơi. Ƀôh, hai đứa có mà lăp wah có. Ồ, to chưa? Ừ. Lăp gì đó. Ừ. Đó. Anh em xem ủng hộ kênh mình nhá. Này, này. Này, này. Đó là bên Kan nô, bơ̆n nô, rŏk nô. Băng đê, kan nô. Ia glai khă, tơ̆ng, tơ̆ng. Nô, nô, nô. Nô, nô. Anh em xem nha. Cái dây thừng nó bị đom á. Anh em xem nha. Chuẩn bị xuống nước nè. Câu bị dính rác á. Câu bị dính rác ở trong không biết. Nước sâu lắm. Bên kia cũng dính rồi. Bên kia cũng dính đấy. Ayŏng adơi ĕp, gơ̆p ta krŭn ia hŏ, wah ñu đom đơi rŏ. Ô. Ta ƀĭ sơma rŏ, ñơk rŏ. Ia glăm đơi. Ia glai khă. Rŏ. Kơ krŭn anai huĭ rŏ, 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 rŏ. Ô. Ia ñu thâo lui, kâo thâo lui ôh, huĭ đom kâo ñăk tĕ lĕ lĕ. Ñu thâo lui rŏ. Mama rŏ. Đi rồi nha. Ồ, thế này. Mọi người xem nhé. Ồ, tắm luôn, tắm luôn. Tắm cho khỏe. Tắm cho mát. Kar gai glăm, tăng yơk điel hăn. Ừ. Bơ sông lah. Păng ngŏ rŏng ia hă kơ. Ngŏ ăn hă kơ. Ồ. Xong rồi, thả xong rồi. Lên bờ rồi. Djơ̆ đơi, wah anai, djơ̆ đơi, tui rŏ. Tui rŏ. Ôi, ayŏng adơi ta wah djơ̆ mơ̆n kan hă. Ôi, lăng bĭt, lăng bĭt mơ̆. Anŭn kon thang, kon tôm, kon tep. Anai bơ̆n wah kan anai, anai, anai. Anai, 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 kan dŭt nŏ. Ƀơi yơh. Anai wah anai adai. Čơsơi hơwăt, čơsơi hơwăt. Rŏ, ôn djơ̆ mơ̆n rŏ, rŏ. Wow. Glông ngŏ anai wah, hiam kơ, čoh čoh hiam kơ, lĕ. Kơ prăp prăp ia. Kơ prăp ia kan anai. anai, ñu kơ wah, ƀuh, kơ anăm yŏng đai nô. Anŭn dơ̆ng djơ̆ tơ rŏ. Djơ̆ yơh. Pah, plŏk djơ̆ klaih kơ. Thu cầu đây mọi người ơi, về rồi. Tối rồi. Glĕ ayŏng adơi ơi. Klăm laih. Glĕ na na, glĕ be be yơh. Krơi hloi ră. Về thôi, về thôi, về thôi. Tah hă? Anai ayŏng adơi anai, akan anai. Tuh hă. Djơ̆ dơ̆m grê, djơ̆ dơ̆m grê. Glông anai thak hlâo. Akan anai hă djơ̆ dah. Akan hă. Akan mơnăp, đăp. Ôi, phải tới con. Bur, bur. Tui anai. Anai lu anai, yơh. Kơ weh. Wow. Ta đe kai kă suông ah. Đe kai suông phat nha, anh em nghe nha. Nghe nhìn nha. Wow. Toàn là to to không à. Klâo sŭn, klâo sŭn. Kơ ñu tơ̆ng anai. Klâo sŭn. Tŏp lơr tŏp. Tŏp. Tai pha hă.